Жаахан. Борец в синем трико Цыренжапов Чингис представляет команду «Агинск Олимп». Ему 22 года, тренируется под руководством тренера Байсантова Долу Имкович. Кандидат в мастера спорта. Борец в красном трико Дугаржапов Цырен представляет команду Гуйбельдинского района. Борцу 19 лет. Кандидат в мастера спорта, чемпион Республики Бурятия до 21 года. Мүнөө уже до 24 болохо байна. Мүнөө декабрьские по 16, по 18. Подряд. По 16, по 18 подряд. именно стиль харамсалтай. Давай, давай. 10 секунд у вас. Прямой эфир хэжэ ябажа байна. Бэдэргэн болгоод, последнее действие хараха. 3 секунд болоо. Сэрэн. Гурбан дээрэ нэрлэдэг. экран дээрэ зон хараа. Байгаа зрительнүүд зал соо байна. Пока мүнөө үзүүлэгшэ. 5 минут.